Un libro que hace ruido, de Herbert Tullet. Buenos días, ¿quieres jugar? Entonces pon tu dedo sobre este punto y haz O. Bien, ahora pon tu dedo sobre este pequeño punto y haz un O chiquito. O. Luego pon tu dedo sobre este gran punto y haz un O grandote. O. Sigue los puntos O, O, O. Es tu turno. O, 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 O. Y si hacemos O, O, O cada vez más grandes. O, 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 O. Super. Y ahora cada vez más chiquitos. O, O, O. Te toca. O, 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 O. ¡Bravo! Contamos en O. Apoya tu dedo con firmeza. O, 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 O. Salta de O en O con tu dedo. O, O. No tan rápido. O, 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 O. Un poco más rápido. O, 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 O. Más rápido. O, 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 O. Más rápido, rápido, rápido. O, O, O. ¡Magnífico! Y ahora muchos O. O, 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 O. Buen trabajo, bravo. ¿Estás listo? Prepara tu dedo, respira profundo y empezamos con el O más grande del mundo. O, y ahora 1, 2, 3, saltamos. Revienta todos los O con tu dedo. O, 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 O. Ahora hace frío. Haz uno que tiembla y también puedes sacudir el libro. O. Y uno que llora. Bien hecho. Seguimos. Aquí hay un nuevo amigo. Pon tu dedo sobre él y haz A. Es su nombre. A. ¿De qué estarán conversando? Hazlos platicar. Hazlos hablar como robots. ¡Bravo! Hazlos bromear como locos, ¿de acuerdo? Inventa una canción, síguela con tu dedo. ¡Qué bonita! Los de paseo, cuidado, la ruta sube y baja. ¿Estás listo? Concurso de ruidos de animales. Vamos. Ay, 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 se están peleando. Los haces discutir un poco. No está mal, ¡qué alboroto!
Ahora hay que reconciliarlos. Haz unos O y A muy suavecitos, ¿de acuerdo? Seguimos. Aquí hay otro amigo. Es guau. Dile buenos días con tu dedo. Se van de paseo. Muéstrales el camino con tu dedo. Magnífico. ¡Atención! Concurso de brincos. ¡Deprisa! ¡Vamos! ¡Wow! ¡Oh! ¡Bravo! ¡Más! ¡Más! ¡Más alto! ¡Más alto! ¡Guau! Y ahora los hace ruidos de coches. Hacen cantos de pájaro. Inventan un lenguaje desconocido. Es divertido inventar tantos ruidos nuevos, ¿verdad? Fin. Espero que les haya gustado. Mi nombre es Mateo Ojeda.